Kakulelu tshipanda tshietu tshia kueyemena. Bukalenga disangisha letu pamua. Mombo ni mambo ya bantu mioyo imitulaja. Osambita. Zuwa mpinje. Kuluma mwifa. Bana ba Nzambi ngasi ni ditalala bya kudi Tatu Nzambi bikala nenu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu, amen. Akamwika nkondo echidileja mpala wa Masiya a Yesu alwa mpinje Yesu alwa mpinje a Yesu alwa mpinje. Eyo bana ba Nzambi ngasa ni ditalala bya kudi Tatu Nzambi bikala nenu bonso bwenu mu dina dia Mukelenge wetu Yesu Kristo, amen. Tunujingila dialimi udilenga mia bionso nudi nuikalangana bwa ntokupetana kabidi lelu bwa twetu kutendelela mwakulu wetu wa Tshiluba bu mudi tshilela. Nunku katwena ne mamanyisha a bungi menemene. Disengela dietu ndia tutamba mu kuibanya kutendelela kwetu kudi bantu bakuabu miabidi bekelangana miabidi bantu batangalake. Nunku bwane badi byabo mwa kumva lumu lwimpe mu mwakulu wetu. Eyo disanga didi kukabidi mbwane bu mutu wa kwamana kamwe kamwe wa badi kumi patwatana mu liste mpindie bwa bantu badi bikala abone bwalu bwa mwakulu eba bwinga bene ba umanye nansha bana batudi balele misami kwabo badi batata kadi bwa bantu bunenge ekelezia wa udi umweneka wa mwaba umwe buyene ekelezia udi umweneka ni mesu twakadi mwakukala bantu lukama ni nayi ngo tudi bamanye bwane matuka lwalo kumpala bantu ni bavule mumu twambilana bwa tutamba kutochala chidi chimana bwa kuleja bwana tudi baswa kutungunuka kwa mudimu eu abu mbwalu bwafa bwabo. Nunku bwalu bukwabo tutusakidila betu bonso badi belana meji bwane mudimu wetu uye kumpala badi belana meji nansha bo bikala ni bintu bya kusakidila nabi Nzambi bijanu ni bwa kuenza mudimu wapi. Nunku miki yetu ni bantu bakwabo twakumona nansha bamamu nansha bana betu bakwabo kabidi bamba bwana byakadi bimpe kuteka nansha dituku dimwa mu lumingu didi kadi dituku dia lumingu bwa wikila malu nansha nsombelu mulenga bansongalama byabo mva bamba bwana wakadi kututekela kalasi ka Tshiluba bwa tukala nansha tulonda bwa tutu kumuna mwa kumva di dia Nzambi kadi byonso abidi bikengelamu byuma bumudi nansha bwase malu ansombele mulembo wa mwabu tuli baso mushindo wa kukebe byamwa ni bo bali mwakale benza bikengelano bakebea mulufetu. Nungu abu mbwa albu twakadi basukunumanyisha. Nungu twakumona bana ba Nzambi ba mamu ni bana betu bakwabu bategemenano bwana bali mwakufila kusakidila kwabu kudi Nzambi bakebamu bwase bali mwakutuma mushindu kai. Twakwamba ne bwa twetu bali bikalana mu Canada ku Banque Royale bafunda mu dina dia Charles Kapumbu Mutamba. Nunku ku Royal ku compte udi mwikala zéro un huit deux sept. 522 8952. Nunku biasabu kufila kusakidila kuabo padi kufika tudi amu ne tshia kumanyisha ne mudimu udibu bienza, bualu bua mutu tutekemena bua tuikala ne muyiki wa nsombelu mulenga anyi misangu mikuabo bua badi basue kuyila malu a mu mukanda wa Nzambi tuamane vocabulaire. Nunku tudi anu mua kukuatshishana kabidi mu tshitupa etshi a malu atuakadi nawo bua kumanyisha. Nunku pikale tshikondo tshia kukumbana, tushiye bana betu bonso badi mu binyongopelu, badi bafuishe, badi bikala basama, badi mu malu makole, bonso ntutamba kubashiya kabidi munda mua tshianza tshia Nzambi. A malu atuakadi nawo bua dituku dia lelu. Nunku kumpala netulombe Nzambi bua Nzambi akangule mesu etu nkubala kwa mukanda wa Nzambi, nyuma ikale munkatshi mwetu mene bua nyuma atulombole. Tulomba Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bua udi utupeshe tshikondo tshimpe lelu eu, dituku dia lumingu mene ditudi tukutendelela. Miaba yonso bantu bonso badi bakuela mbila ya disanka. Lelu wa matuku 23 wa ngondo eu wa kumudilu. Nunku ngasa webe ne nyuma webe ikale netu, naba bonso badi bikala batendele netu popa mu miaba idi bikalangana, buimpe buebe bubakumbanyine. Kangula mitshima yabu ni yetu kabidi, unzo ludimi lwetu bua patuakula meyi afuma kudi. Mu dina dia Kristo tulomba nunku, amen. Nunku bana ba Nzambi, netubale mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Yefezekele chapitre wende wa 36. Netubale mvesa wa kumudilu to ne kudi mvesa 14. Twakatamba kunulomba bua nutufiluse, netutamba kubala ne lutatu, bualu bua mesu adi ne lutatu. Tulete kabidi tumueneke tukese tutubala mu dina dia Kristo. Mifuba ya bantu mu tshibanda. Tshianza tshia Yehowa tshiakadi pambidi panyi, ne yeye wakaya nanyi mu nyuma wa Yehowa, wakanshikika munkatshi mua tshibanda tshiakadi tshiule tente ne mifuba, wakampitshisha pepi nayi. Nakayinyunguluka ekumona yakadi ya bungi panshi mu tshibanda ne yakadi miume be. Yeye wakankonka ne, mwana wa muntu, mifuba eyi idi mua kuikala ne moyo anyi? Nakamupingashila dine, wewe Mukalenge Yehowa udi mumanye. Yeye wakangambila kabidi ne, ela diyi diebe dia buprofete kudi mifuba eyi, uyambile ne, nuenu mifuba miume, umvuayi diyi dia Yehowa. Mukalenge Yehowa udi wambila mifuba eyi ne, tangilayi, nengele mupuya munda mwenu, nenuikale ne moyo. Nenteke mifungu pambidi penu, nenuluatshishe misunyi, nenubuikile ne dikoba, nenuele mupuya munda mwenu, nenuikale ne moyo. Nunku nenumanye ne meme ndi Yehowa. Nunku nakamba diyi dianyi bu mwakangambila ne panakadi ngamba meyi anyi, tshiona tshiakadiku, ne monayi tshiona bu tshia mvunde tshiakadiku, ne mifuba yakasangakana, mufuba mukuabo wakatuangana ne mufuba mukuabo. Nakayimona kabidi, ekumona mifungu yakadi pambidi payi, misunyi yakamueneka, Ne dikoba diakayibuikila mu miaba yonso, kadi kakuakadi mupuya munda muayi. Pashishe yeye wakangambila ne, Ela diyi diebe dia buprofete kudi lupepele, ela diyi diebe wewe muana wa muntu, ambila lupepele ne, Mukalenge Yehowa udi wamba ne, Lua ku mpepele inayi, wewe mupuya, buela munda mua bantu aba bashipibue bua bo buela munda mua bantu aba bashipibue bua bobo bikale ne muoyo. Nunku nakela diyi dianyi bu muakangambilaye, ne mupuya wakabuela munda muabo, bakadi ne muoyo, bakimana ne makasa, tshisumbu tshinene tshia bantu. Yeye wakangambila ne, Muana wa muntu, mifuba eyi idi bonso ba mu tshisamba tshia Bena Isalele. Tangila, badi bamba ne, Mifuba yetu yakuma, ditekemena dietu diakujimina, tuakufua bietu. Nunku amba meyi ebe a buprofete, ubambile ne, Mukalenge Yehowa udi wamba ne, Monayi bienu, nembulule nkita yenu, nennupatule mu nkita yenu, nuenu bantu banyi, nendue nenu mu buloba bua Isalele. Nenumanye ne, meme ndi Yehowa, panabulula nkita yenu, pananupatula mu nkita yenu, nuenu bantu banyi. Yehowa udi wamba ne, Nenteke nyuma wanyi munda muenu, nenuikale ne muoyo, nenuteke mu buloba buenu mene, nenumanye ne, meme ndi Yehowa, nakuamba diyi edi, nendienze. Nenumanye ne, meme ndi Yehowa, nakuamba diyi edi, nendienze. Edi ndi dia Yehowa. Amen. On va essayer de lire aussi en français pour comprendre. Pour ceux qui ne peuvent pas entendre la langue Tshiluba. Nous lisons au nom de Jésus dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 37, versets 1 à 14. C'est au nom de Jésus. La main de l'Éternel fit sur moi et l'Éternel me transporta en esprit et me déposa dans le milieu d'une vallée remplie d'ossements. Il me fit passer auprès d'eux, tout autour, et voici, ils étaient fort nombreux à la surface de la vallée, et ils étaient complètement secs. Il me dit, Fils de l'homme, ces os pourront-ils revivre? Je répondis, Seigneur éternel, tu le sais. Il me dit, prophétise sur ces os et dis leurs ossements desséchés, écoutez la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel à ses os. Voici, je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Je vous donnerai de neuf, je ferai croître sur vous de la chair, je vous couvrirai de peau. Je mettrai en vous un esprit et vous vivrez. Et vous saurez que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu. Et comme je prophétisais, il y eut un bruit, et voici, il se fit un mouvement. Et les eaux s'approchèrent les uns des autres. Je regardais, et voici, il leur vint de neuf. La chair crut et la peau les couvrit par-dessus. Mais il n'y avait point en eux d'esprit. Il me dit, prophétise et parle à l'esprit. Prophétise, fils de l'homme, et dis à l'esprit, ainsi parle le Seigneur, l'Éternel. Esprit vient des quatre vents, souffle sur ces morts et qu'ils revivent. Je prophétisais selon l'ordre qu'il m'avait donné. Et l'Esprit entra en eux et ils reprirent vie. Et ils se tinrent sur leurs pieds. C'était une armée nombreuse, très nombreuse. Il me dit, fils de l'homme, ces os, c'est toute la nation d'Israël. Voici, ils disent, nos os sont desséchés, notre espérance est détruite, nous sommes perdus. Prophétise donc et dis-leur, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'ouvrirai vos sépulcres, je vous ferai sortir de vos sépulcres, ô mon peuple, et je vous ramènerai dans le pays d'Israël. Et vous saurez que je suis l'Éternel, lorsque j'ouvrirai vos sépulcres et que je vous ferai sortir de vos sépulcres et mon peuple. Je mettrai mon esprit en vous et vous vivrez. Je vous rétablirai dans votre pays et vous saurez que moi, l'Éternel, je parlais et agis, dit l'Éternel. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi, twakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi, kadi netuimbe musambu udi nomba 164. Nakusungula tshiona tshia bana betu badi bimba muakulu wa Swahili, kadi tshiona tshidi tshimpe bonso tutulonda tshiona atshi, bualu misambu yetu eyi bantu nansha bimba mu Lingala, badi bimba mu Mfalansa, bimba mu Anglais, idi anu mifuanangane. Nunku muaba uudi au udi biebe wimba bilondeshele mikuma tuya balonde nomba udi 164 mu mukanda wetu wa misambu, ungambile bua Yesu ne. Nunku musambu utudi ne bua kuimba. Ndi kumanya, ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu ne bu muakatufuilaye. Ngambile bua Yesu ne luse luandi kudi bantu, nakumvua lumu luimpe ne Yesu wakafuila bonso. Ndi musue kumanya, ndi musue kumanya malu makuabo a Yesu ne bu muakatufuilaye. Nyuma wa Nzambi muishi mbuela mu mutshima wanyi, unyishe malu makuabo. Makane a Musungidi, ndi musue kumanya, ndi musue kumanya malu makuabu a Yesu, udi bu makatufuilaye. Unjinguluile meyi andi adi mu mukanda wandi, adi atuleja muoyo, ngitabuje ne mutshima. Ndi musue kumanya, ndi musue kumanya malu makuabu a Yesu, ne bu muakatufuilaye. Eyo bana ba Nzambi, diyi dietu netuye nadi mu tshikoso, ndi bena France bambe bua netuenza resume bua kumvua tshiena-bualu tshia mukanda utudi babale, mukanda wa Yefezekele. Mu mukanda wa Yefezekele chapitre 36, mvese wende wa kumudilu too ne kudi mvese 14, bualu bua mifuba miume mu tshibanda. Tshikena kumona tshia Yefezekele tshiakamonayi bualu bua mifuba miume mu tshibanda. Tshiena bualu tshietu tshia lelu tshidi tshiamba ne, lumu lua ditekemena kudi tshisamba anyi ditunga dimana kufua. Ditunga dimana kufua, ditekemena anyi lumu lua ditekemena kudi tshisamba anyi ditunga didi dimana kufua anyi diakadi difue. Message d'espoir à une nation détruite, une nation morte. Un message d'espoir. Bana betu, diyi dietu dia lelu didi pa bualu bua lumu lua ditekemena kudi mifuba miume mu tshibanda. Mifuba mine ivua tshisamba tshia Isalele tshiakadi tshimana kufua mene. Mifuba miume. Mifuba ivua mikale mimana kuma mene. Mifuba ivua mikale tshisamba tshia bena Isalele. Bien-aimé, le message d'aujourd'hui porte sur le si notre parole d'aujourd'hui porte sur le message d'espoir à une nation détruite, une nation déjà morte. Mais Dieu envoie son prophète pour apporter un message d'espoir à une nation déjà morte, une nation détruite. En quoi consiste ce message d'espoir? Le message d'espoir consiste en ceci. Verset, on peut dire dans le verset 11 et 14, c'est clair. Qu'est-ce qu'on dit? verset 11. Il me dit, fils de l'homme, ces os, c'est toute la maison d'Israël. Voici, ils disent, nos os sont desséchés. Notre espérance est détruite, nous sommes perdus. L'espérance est détruite, nous sommes perdus. Bana betu, telejayi lumu lua ditekemena kudi tshisamba tshifue, ditunga difue, Nzambi ubatumina lumu lua ditekemena. Nzambi ubatumina lumu lua ditekemena wamba mu mvese wa 11 wamba ne, yeye wakangambila ne, mwana wa muntu, mifuba eyi idi bonso ba mu tshisamba tshia bena Isalele. Tangila badi bamba ne, mifuba yetu yakuma, ditekemena dietu diakujimina, tuakufua bietu. Nunku amba meyi ba buprofete ubambile ne, Mukalenge udi wa Yehowa udi wamba ne, monayi bienu, nembulule nkita yenu, nenupatule mu nkita yenu, nuenu bantu banyi, nendue nenu mu buloba bua Isalele, nenumanye ne meme ndi Yehowa. Panabulula nkita yenu, pananupatula mu nkita yenu, nuenu bantu banyi. Yehowa udi wamba ne, nenteke nyuma wanyi munda mwenu, nenuikale ne moyo, nenuteke mu buloba bwenu mene, nenumanye ne meme ndi Yehowa nakwamba diyi nenjenzi. Bana ba Nzambi misami kwabu nudi mua kuamba ne ka muambi diyi didi diusukutuleje lelu didi pa bua tshinyi menes. Tshikondo tshinakadi muye ku mayila anyi mabandile, bulele nakadi nteleje bianyi bindidimbi bia malu adi apita kwetu, kadi nakumona bantu bikala basumpakana, bamua bantu badi bena tshimbambila basumpakana ku diyi dia kwamba mukalenge wetu wa ditunga Felix Tshisekedi mu lwendu lwende ku miaba yakadi wende umona bana ba ditunga wakupatula diyi diende wamba bimpa ne bwalu mukalenge yonso badi umona bantu bende udi ubakolesha ku moyo, udi ubambila malu mimpe, ubapa ditekemena. Wakupatula diyi wamba mukwakula kwenda wakamba ne ditunga edi mene diakadi dimana kufua, kadi tudi tuenza mushindu wa tuetu kuibaka kabidi ditunga dietu bua dikale ne moyo. Meyi a mushinga mukole ngele meji yeye kakamanya ne meyi a buprofeta adi wakula nansha. Kadi netutangile bena tshimbambila to ne bamue bambi ba Nzambi mu kuakula kuabu mu nzubu ya Nzambi bakadi bangata diyi adi badiangata mu wabu mushindu. Kikayi mutshima wanyi wa kwamba ne bundi nabu mbwa kuyisha mene bwalu bwa mukanda wa Nzambi utshidi momumwa makelela lelu to ne tshiendelele. Mukanda kena ukudimuka bwalu bwa Nzambi udi umu. Misami kwabu katuena mua kuamba ne bafundulula mukanda wa Nzambi nansha, kadi butudi nabu mbwa kubalulula mukanda wa Nzambi bwa kumvua tshidi Nzambi muikala utuambila munda mua umenesi. Tumona mene ne bantu bakuabo bimuenekana mbana ba tshimbambila badi kabayi basue kumvua bwana mukalenge amba diyi, kadi yeye muamba bwalu budi bulelela mmona bune mukalenge biende kakamanyi bwa nakula bu mudi muprofete nansha. Mbulelele muntu kayi udi kayi mumenyi ditunga dia Kongo diakadi difu. Bantu benda mu buloba bwabu bu bantu badi benda mu buloko. Usana bantu nansha badi mifuba miume menemene. Twakadi twetu badi mu matunga makuabu tutangile nunku tuambe ne bana betu mbafue. Batudi tubikila ne bana betu badi mu matunga makuabu batangalaka katuyi ne dikisha. Tukeba amu ne tuye nansha mu midimu nansha ya butuku bua ne tupete nansha tuntu tukese bua kukuatshisha bana bakashala kwetu. Udi kayi mumanye bua ditunga divua difue mene nganyi? Ditunga diakadi difue ditunga dibutula. Dinyanga kudi bena tshimbambila. Kadi muana wa muntu udi Nzambi mujuule, udi mitshima ya bantu basomene, wenda usamba bantu bende, bu mudibu bamba kuetu ne, Mukalenge wa bantu, bantu wa Mukalenge. Bua ne bulelela kudila wakumvua bantu benda badila, Mukalenge wetu enze buebe muonso utukuatshishe. Yeye wakupatula meyi mukana muandi wamba ne ditunga edi diakadi dimana kufua. Kadi netukebe mushindu wa kuibakulula, netukebe mu teritware yonso tuenda tuenda mbua bana ba muena Kongo badisangana ne misunya ne mubidi mupiamupia munda mua buloba buabu. Diyi dia kuamba Mukelenge dibi ndiyi kayi muaba au? Bena tshimbambila bangata anu bua kuenda mushinga bua kutapulula bana ba muena Kongo. Kikayi lelu nakuamba ne meme muambi Kapumbu nembalulula mu mukanda wa Yefezekele bualu bua malu akenzeke kale to ne katataka atshidi enzeka. Dikema kumona tshikena kumona tshia Yefezekele tshia mu tshibanda muule tente ne mifuba miume yakadi ibanga kupeta mubidi ne muoyo bualu bua yakadi mifuba miume. Nzambi muambile Yefezekele umukonke ne udi mona mudi tshinyi muamone ndi mona mifuba miume mifuba idi muakale ne muoyo ntshiena manya mukelenge wanyi wewe ngudi mumanye. Kadi Nzambi umana kumanya bua ne Yefezekele muntu wende wa mushinga udi mumanye bua ne udi ne ditshina dia meme Yehowa munda mua mutshima wende. Udi umutuma wamba ne yaku kudi bana ba Isalele badi umone tshisamba tshia Isalele tshifue. Ubambile ne mukelenge Yehowa udi wamba ne nenuikale ne muoyo, nenupete mifungu, nenupete mubidi mupiamupia, nenuende ntunku mu buloba buenu, bualu bua Yehowa wakuamba diyi edi nadienze. Bualu bua Yehowa wakuamba diyi edi nadienze. Tangilayi bantu bakudila bua ditunga dia Congo. Bulelela bantu benda mu buloba buabu bikala ne lutatu, uvua kayi mumone ne mesu nganyi? Bashipa bakuabu nansha ku esete. Bana ba muena Kongo kuenza bu bapika mu buloba buabu menes. Mifuba miume kayiyi ne mushindu wa kuakula munkatshi mua bisamba bia bantu bakuabu. Tuetu bakadi ku babende bua kuamba ne ndi muena Kongo udi umvua mene ne bundu. Kadi Nzambi bu mudi Nzambi udi umvua kulomba kua bana bende. Nzambi wa kujula umue wa munkatshi mua bana ba muena Kongo udi umuteka kumpala bu mulombodi. Yeye udi ukuata muele, yeye udi ukuata mukanda udi bu diyi dia Nzambi bua yeye kulombola bana ba muena Kongo bua bobo bapete misunya mipiamipia, bapete muvuya muimpe, benda ntungu mu buloba buabu. Edi ndiyi dia Nzambi. Bana ba muena Kongo bakadi bu mifuba miume, kabayi ne diyi kuamba kabidi mu buloba buabu. Kadi Nzambi wakutuma muana wende umuepele munkatshi mua bana ba muena Kongo, udi umuteka bu mulombodi, udi umupesha mutshima wa kuibaka, udi umupa mutshima wa dinanga wa kumona ne kuenda wenda wendela bana babu. Bua meyi akadi umvua kudi bamamu ne batatu ba nsongalume bamuambila, bu muntu mu mubidi, mubidi wakadi ne bua kuteketa. Udi wamba ditunga edi diakadi dimana kufua, kadi anu bua luse lua Nzambi netuibakulule. Meyi ya Yefezekele kabidi kudi bana ba Isalele, bualu bua Nzambi kena ushintuluka. Nzambi udi umue, Nzambi wa makelele, Nzambi wa lelo to ne tshiendelele. Amen. Tudi tumona bantu badi benda ne meyi aa ne mushinga, bakadi bambe ne wa kuamba nunku bishi no ditunga diakamana kufu to ne bambi ba Nzambi, voire même le prélat, badi mua kuamba diyi bapesha bantu ditekemena, bualu bua Nzambi udi Nzambi udi kayi ukudimuka. Nzambi wakuakula makelele mukana mua Yefezekele nye utshidi wakula kabidi mukana muetu ne mukana mua. Muenzedi wa mudimu Felix Tshisekedi. Katuena tuamba ne bualu bua tudi tuenze nunku bualu bua tunange to. Padi muntu wenza malu mempe, butudi nabu mbua kumuanyisha, butudi nabu mbua kumulombela Nzambi. Kadi tumona bambi ba Nzambi bakuabo benze bu bena tshimbambila, bionso bidi wenza kabiyi bimpe kudibu. Kadi tudi tunuambila ne, muele wa Yehowa neikale pambidi pa aba bonso badi baluisha bantu ba Nzambi badi Nzambi utuma, kadi kabayi banyisha bualu bua Nzambi, mesu abu udi mubatangile. Je vais essayer un peu de parler un tout petit peu en français. Les ossements peuvent-ils prendre vie? Cette vision d'une vallée remplie d'ossements qui reprennent vie est célèbre, car il s'agit d'un des rares textes de l'Ancien Testament où l'idée de résurrection est présente. Certes, le propos est surtout de nature politique, puisqu'il s'agit d'annoncer la résurrection de la nation, d'une nation d'Israël. Je répète bien que le propos dans ce passage est surtout de nature politique, puisqu'il s'agit d'annoncer la résurrection de la nation ou d'une nation d'Israël imminente, avec la prochaine intervention de ses bienfaiteurs perses. Bienfaiteurs à l'époque perse, c'était les Philistins. Les Perses ou les Iran d'aujourd'hui, les Iraniens. Mais l'usage même de cette métaphore indique que l'idée de la résurrection des morts existe déjà en germe dans cette proclamation qui rappelle certaines intuitions. Ésaïe, que dit Ésaïe? Nous allons lire un tout petit peu. Ésaïe 26, verset 19 dit ceci. Que tes morts revivent, que mes cadavres se relèvent. Réveillez-vous et tressaillez de joie, habitants de la poussière, car ta rosée est une rosée vivifiante, et la terre redonnera le jour aux ombres. C'est la parole du Seigneur. Bien-aimés, si j'ai voulu partager avec vous ce message, c'est parce que je vis beaucoup d'agitation parmi même le prélat, même le serviteur, certaines qui veulent interpréter mal la parole qu'avait prononcée le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, de dire que mboka oyo ekufaka kala, mais tokosala tout mpona tobongisa yango na baterritoire, tokosala tout na ngolu ya Nzambe. Avec l'aide du Seigneur, nous allons reconstruire, parce que le pays était déjà mort, la nation n'existait plus. C'est le même message que le Seigneur a donné à Ézéchiel, un message d'espoir à une nation déjà morte. C'était la maison d'Israël. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. C'est le même Dieu qui a parlé à Ézéchiel et c'est le même Dieu qui a utilisé la même parole chez son serviteur Félix Antoine Tshisekedi. Mais nous voyons certains prélats qui interprètent mal le message. Mais nous venons pour dire que ce n'est pas Félix qui a prononcé cette parole, c'est un instrument que le Seigneur a utilisé. Amen. La nation congolaise, c'était une nation déjà morte. Mais Dieu est venu souffler encore pour que cette nation revive, redécouvre encore la vie. Parce que cette nation, la population vivait comme des esclaves dans leur propre terre, leur pays, leur nation. Nzambi wakutuma muena mudimu wende mbua yeye enze monsu ne bukole bua Nzambi bua ele mupuya bua misunyi bua mifuba miume idi tshisamba tshia bena Kongo bualu bua malu adi Nzambi wakula kaakadi malu a mu diulu. Ndi nuambila bana ba Nzambi, nudi basoka pumbua nuambila munyi? Maisha makuabu akadi batuyisha bikondo bia kale momo kadi tudi tuamina mukanda wa Nzambi kabena bakengela bwana baufundulula kabidi to, kadi mukanda wa Nzambi udi ukengela bua kuubalulula kabidi bimpe. Kui mubi wakela bu Nzambi udi bi ntshisamba tshia Isalele, bantu kabakadi ne ditekemena, bantu bakadi benda mu buloba buabu bu bapika, bantu benda bu badi mu buloko, bantu kabayi ne diyi kuamba. Kanuena numona nansha mpindia mukalenga Felix padi muikala bantu badi ne disanka kwetu bamene walala ne nzala kuladi ne muanda benda benda umona muntu yonso uvuka ne diyi kuamba. Lelo udi wamba nulo kuamba ne nuenu nuakadi ne muoyo. Bua tshinyi kanuena mua kukangula mitshima yenu? Ne bambi ba Nzambi badi bamanye ne bakuabo badi benze bibi, mbimpe nuyishe malu malelela, nuambile bana ba muena Kongo bualu bulelele ne malu aa akadi kale to ne mpindieu Nzambi utshidi wenza bualu bua Nzambi kena ukudimuka. Bena Kongo badi mua kuikala ne muoyo anyi? Ubambile ne Nzambi udi nenu, Nzambi nela mupuya, Nzambi nanu pa misunyi mipiamipia. Mbualu bua wakuamba diyi edi nadienze, wakujula muprofete mufanane ne Ezekiele, mwana wa muntu udi umona biebe mifuba idi muakale ne muoyo anyi? Tshiena mumanye mukalenge wanyi. Eyo yaku bualu bua meme ndi nkutume amba diyi dia buprofete. Yeye wakuamba diyi dia buprofete bu muakuamba Nzambi ne mboka oyo ekufaki kala. Ditunga edi diakafua kale. Cette nation était déjà détruite. Où est le mal qu'a prononcé le président de la République? Numanye nuenu bena tshimbambila nenuikale ne mulawu kudi Nzambi. Vous qui s'agitez tous les jours, chaque fois le président fait ceci, il a dit, il a fait. Prenez garde, un jour, vous serez jugés. C'est la parole du Seigneur. Diye dilwala kutudi bua tshinyi bana ba Nzambi? Diye edi didi kunudi mbua kunukolesha ku muoyo, kunupa ditekemena. C'est un message d'espoir à la nation congolaise. Diyi dia ditekemena, message d'espoir, ditekemena kudi ditunga divua dimana kufua, à une nation qui était déjà détruite. C'est pourquoi j'ai choisi de partager avec vous ce message, parce que le Seigneur ne change pas. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Quelqu'un peut dire Amen là où vous êtes. Le Seigneur a envoyé son serviteur, du nom de Félix, avec beaucoup d'humilité dans son cœur. Ça ne vous dérange même pas quand vous l'insultez, un innocent. Ça ne vous dérange pas, vous, le prélat, quand vous voulez combattre un homme innocent. Parce qu'il a prononcé la parole. Qui ne connaît pas que cette nation était déjà détruite. Ce n'est pas du coup le même jour qu'on va reconstruire encore cette nation. C'est petit à petit, l'oiseau finit son nid. Kakesa kakesa nyunyu wakashikisha jiso diende. Notre devoir est de prier pour notre président. Notre devoir est pour prier pour notre gouvernement. Notre devoir est pour prier pour notre assemblée. Notre devoir est pour prier pour notre Sénat. Même pour tous ceux qui dirigent dans des institutions. Même dans des sociétés, pour avoir des cœurs humbles, pour diriger ce pays jusqu'à l'objectif suprême. Mbua tufikishe ditunga dietu ku kipatshila ketu mene mene mene. Le peuple d'abord. Mbulelela didi di dia ditekemena, c'est un message d'espoir pour ceux qui ont perdu leur espoir. Moi, je suis optimiste. C'est un message pour vous dire qu'il faut être optimiste. Nuikale ne ditekemena. Isalele wa kupatuka mu buloba bua Ejipitu ka dituku dimue bonso bakapetamu disanka. Ba bungi bakafua. Kadi bua mudimu mukole ne mutshima umue, Isalele too ne lelu. Ba bungi badi baye ku Isalele, Isalele ke mu diulu to, nye udi pa buloba apa. Bua ditunga diabu badi bambule bingoma, kabena basue kumona muluishi ulua bua kubuela munda mua ditunga diabu. Mifuba eyi neikale ne muoyo anyi? Meme kapumbu ndi ngamba ne, eyo. Ndi ngamba anyi muakamba iyi bua tshiena mumanye, kadi anu bua ditekemena didi utupesha tuambe ne, eyo, idi mua kuikala ne muoyo. Bualu bua udi wamba ne, nele mupuya ne misunyi mipiamipie, mbua mifuba yonso yakadi miume ikale ne muoyo. Mifuba mene ntshinganyise ntshisamba tshia bena Isalele. Mifuba ntshinganyise muomumue ne bipangu bionso, bu mudi tuamba ne biro, institution yonso mipuke. Nenuye mu nzubu mikuabu ya bipangu nusana kamuyi nkuasa kamuyi tshinyi, ndina tshianana bibumba. Nunku bionso ebi nebikale ne muoyo, bualu bua Nzambi wakuamba diyi mukana mua muprofete wende. Baprofete anu badi bafuma mu diulu. Baprofete ba bena Isalele bakadi anu ba pa buloba, bakadi badia nabu mu nzubu muabu, banua nabu. Yeye mene muprofete mene wakatuma mu dina dia Yesu Kristo, wakadi udia nabu unua nabu, bakaba bamupende bamujana wakula kusomba wamba ne, kadi tshinudi basue nuenu bantu mene ntshinganyi? Yona wakaloka kakadi udia kakadi unua nenu, nuakamba ne, kena mutshiawudi nkaye kusomba mu tshipela. Kadi meme muana wa muntu nduala kunudi ndia nenu nenu nukadi nungamba ne, kena mudiadi kakuatshibu ka malufu. Bu nudi basue menemene nuenu bana ba bantu ntshinganyi? Nunku nukuate diyi edi ne, Nzambi udi nenu, Nzambi udi munusu, bualu bua wakumana kunuambila diyi ne, yeye nanuele mupuya, nanupa misunyi mipiamipia, bua nuenu nuende ntunku mu buloba buenu. Diyi edi dinukuatshishe mu dina dia Kristo Mukelenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi, tuasakidile Tatu, bualu bua udi utuyisha. Wewe udi Nzambi udi kayi ukudimuka makelele to ne lelu, udi Nzambi umue. Tuasakidile bua kupesha bana ba muena Kongo ditekemena bua ne badi mu buloba buabo bulelela, ditunga diakadi dimana kufua, kadi wakutuma muprofete webe mu mubidi wa buntu, bualu bua bantu bakuabo kabena mua kuitaba. Ne yeye udi mufuanangane ne mukelenge Davidi ne ditshina munda mua mutshima wandi. Nunku tutumulombele Nzambi bua meyi a kupatuka mukana muandi afuma kuudi, bua ditunga diakadi dimana kufua, kadi ditunga nedikale ne muoyo. Wewe Nzambi, nuwele lupepele, nuwele misunyi mimpe, mbua ne bana ba muena Kongo bende ne ditu ne ntunku mu buloba buabo. Kadi disengelela dietu mbua nyuma webe abapa dimuma dia lutulu, bualu kupanga lutulu nkudi kuenda kubadidisha. Kupanga lutulu nkuyaye kubakuisha biakulakula, kadi lutulu lulutamba buimpe. Bena Mfulansa bamba ne qui va lentement va surement. Wabakuatshisha tatu ubalama mia bionso idi bikalangana to ne ba depute ne ba senateur to nansha badi balombola mu ma societe mashilashilangane. Nzambi wetu ne bambi ba Nzambi aba bene bakadi benze bu batontolodi, kadi wabape mitshima mimpe se Nzambi wetu, bua bamanye ne Mukelenge mubatumina kudi Nzambi. Nunku tutulombele ekeleziya yetu miaba yonso idi ikalangana, bakaji ba mu lufuila, bana ba nshini, bantu banunu, wabakuatshi, wabasamba Nzambi wetu. Tuasakidile Tatu, tukulombe, tudi ntekemena kuenu utulekelela. Patuamba nunku tutulombele masalayi etu adi luseke lua est badi baluangana bua ne kabatunyengi ditunga, bualu wakapa bantu bonso buloba buabu. Nzambi wetu, malu makuabu atuakadi katuyi bamanye wa kutubuluila, wa kuamba dini pano amanye bulele ne bunupa budishikaminyi. Tuasakidile Tatu, bualu bua tutuambile bana ba kwetu bua bumvu bua ne Nzambi wa kutupa buloba ebu butudi mua kulama, kakuena buloba bukuabu buatupesha bukabidi. Tuasakidile bualu bua udi utuyisha. Katata kudiye udi manye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana ne butumbi bunene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wejanyi Yehowa Zambi kumi kule to Zambi kundeke to Ni ulame Zambi.